Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses semuanya teman-teman sekalian. Alhamdulillah beberapa waktu yang lalu, sekitar seminggu yang lalu, eh, saya mengidap penyakit ya batuk-batuk, dan itu luar biasa batuknya. Dan alhamdulillah setelah minum susu kolostrum yang dari IgG, itu batuk sudah mulai berkurang. Alhamdulillah. Yang biasanya setiap detik, setiap menit kadang batuk-batuk terus, dan itu luar biasa batuknya. Ya, dan alhamdulillah sekarang batuknya sudah mulai mereda, hanya ketika mungkin ketika dingin baru batuk-batuk, tapi ini sudah mulai berkurang ya, alhamdulillah. Oke, tetap semangat dan sukses. Go Diamond. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.